Ce reportage vous est présenté par la Corporation du Fort Saint-Jean. Servir notre force. Comme tout exercice en groupe comme ça, des déploiements en groupe, on apprend à travailler ensemble, vivre en équipe, se supporter. Ensuite de ça, la logistique, la coordination, la planification. Donc, nos élèves officiers qui ont des positions de responsabilité sont appelés à coordonner tous les déplacements et les activités. Il y en a ce matin, tu as vu, qui recevaient leurs ordres pour les activités de la journée. Donc, ça, c'est un gros élément. Puis après ça, finalement, bâtir la résilience, connaître nos limites, puis être fier de réaliser qu'on peut peut-être en faire plus que ce qu'on pensait. Donc, on a eu une nuit pas mal froide, puis tout le monde a passé la nuit. Donc, je suis fier d'eux, puis je vois qu'ils sont fiers d'eux aussi. Alors, vous restez à cette section. Oh, les 20 pour l'instant, ça se passe bien. On a passé toute la journée à faire nos abris. Puis ce soir, on va les tester un petit peu comme on a fait il y a 2 ans. Si tout va bien, personne ne devrait tomber en hypothermie. Ça devrait bien se passer. On a un feu, on a un lapin ce soir. Donc, un bon souper qui nous attend. You can vent it a little bit. Yeah, going. So now you got wood. You can split wood smaller. Like. Disons que je pensais que ce qui allait être facile, c'est de construire l'abri en tant que tel. Finalement, ça nous a pris, je pense, 2 à 4 plans pour réaménager notre abri. Mais finalement, ça s'est bien passé. Ben, justement, ça a justement dû prendre des changements de plan, puis ça s'est fait de façon relativement fluide. Et c'est ça, au bout du compte, on a notre abri. Même protection, votre casque, vos lunettes balistiques et les bouchons d'oreille. Yes, fait que la moitié avec celle de côté, l'autre moitié avec moi. Fait que le premier peut embarquer là, sur la C9, prendre position et attendre le mot de commandement là, avant de... Yes! Ceasefire. Une petite dernière. Vas-y. Ouais, un peu haut, mais c'est bon. C'est la même chose avec l'artillerie là. C'est good, on s'en sert.